Club Junta, building better Africa. DC mwana woopsa kwambiri amene sindipanga mantha ndimangoyima pa chilungamo ndipo ndizapitiriza kuyima pa chilungamocho chifukwa lero ngati Sunday Mulungu amakhala akuyang'ana dziko lonse ndikumaona kuti kodi dziko lake likuyenda bwanji. Nthawi zina ndimati ndikazuka ndimakhala ndikamayang'ana mavuto amene akukumana ndi Amalawi ndimafunafuna Mulungu atangondipasa mphamvu zokuti kuwayitana andale wonse ndikuyamba kuwabandula chifukwa ngati dziko lino lawonongeka chifukwa cha andale. Inotu Amalawi ambiri akuzunzika koopsa koma sakufuna kunena, amakhalira misonzi kusikira mu mtima ndikumazifunsa kuti kumaziguguda pa mtima kuti ine ndinkabadwiranji ku Malawi. M'Malawi muno anthu akuzunzika koopsa. Ukapita ku Chitipa kuona mavuto amene ali ku Chitipa, wachitipa mavuto kumene koko ku Chitipa kungakhale ku Adimaki kulibeko chimanga. Ndikumazifunsa kunena kuti kodi awa akupanga matamawa amene wawa ati akufuna ati abwerezenso ati asankhidwe kawiri ati achakwera ati akufuna zatani. Achakwera ati akufuna 5 years ina pakana kumachita kuagwadira anthu kuti chonde tithandizeni ineyo ndikufuna ndilamulireso. Mavuto amene akukumana ndi anthu osiyanasiyana, kupita ku Nsanje, kupita ku Chitekesa, kupita ku Phalombe, kupita ku Chirazulu, kupita ku Mangochino mukaone mene anthu akuvutikira msewu wa Makanjira. Mavuto osiyanasiyana anthu akugona ndi njala. Ngati pali district imodzi imene imandimvetsa chisoni ndiye ndi Salima ndi Dowa. Ngati kuli anthu amene akuonedwa ngati agalu ndiye ndi ku Salima ndi ku Dowa. Anthu amene akumwa siku la leroli mudezamu madzi kuchokera mu zithapi. Yeti tili ndi ministers akumene ndikanakupemphani ministers akudowa kusalima kudeza mukanakhala ndi emergency meeting muyang'anire welfare ya anthu anu mene akuvutikira. Kuyang'ana inu madzi inu anthu akumakatu azimayi kuzunzika kumatunga madzi pakati pa usiku kuzithaphwi kwina kwache koopsa kumiyala kuti cholinga kuti mwina akhale ndi madzi. Kuyang'ana maadimaki ngati kulifuko ku Adimaki kulibeko chimanga chinasiya kalekale kubwera. Yeti mukupanga matama ndikumanena kuti boma ndilomweri munati mupite kulifu inu mukaone ngakhale ulomazi amene a waterboard anasiyira malo ena ache kumeneko kulibeko madzi. Anthu akuzunzika koopsa. Sukulu kwangokhala sukulu ya palifu pangokhala pena pache pooneka ngati ka kitchen ndi mchenga umene unatulidwa 2 years ago. Pakana lero ndondomeko yomanga sukulu kuzera ku district kwa Bwanamkubwa ndithu anthu anangonamizidwa kunyamula mchenga wawo azimayi kusendeka mutu. Pakana lero palibe chimene chikuchitika. Misewu ndiye musaneni. Mukapita pa chipatala pamene chipatala cha Salima munthu akugona babedi koma thabwa ndikumamugwera. Chipatala chinatheratu mavuto osiyanasiyana. Pena ndikumakhala kuti koma andalewa amapemphera amayang'ana kapena ali ndi mtima wothandiza anthu awo chifukwa cholinga chimene timavotera ife anthu amene wawa ndichoonena kuti athandize dziko lino mavuto osiyanasiyana. Pena kumakhala kuti kapena mwina tivotere DPP kapena mwina timuyese atupere muluzi chifukwa zafika tupena pache pa mwana wakanapala. Ukamayiyang'ana DPP yo pena sokumanena kuti DPP wamuna anayeserako ngakhale sonawo misewu yawo akangopanga yongo nyambitisa ka thin layer. Tapita mukaone msewu wa kwa Senti ose ujaona gumulidwa. Sewu wa Phalombe kuchokera pa Jali kumapita ku Phalombe sewu umene ujaona gumuka kungo unyambitisa katala. Nanu soto wa DPP mmatiyenjezatu. Kodi situation iti imene tili nayo pakali pano pa muno Malawi si kusiyana tu kukakhala mprison. Ndikukufunsani kuti kodi pakati pa Nkango ndi Kambuku
mulolapo ndani kuti akudyeni mwapezeka olakwa ndiye panopa tatenga zinyama ziwiri mkango ndi kambuku musankhapo uti chifukwa nanunso a DPP mukabwerera mutati mbwerere mboma mukuyenera mukasinthe ma areas ena ambiri chifukwa nanunso mmatiyenjezatu kwambiri mmayenjeza. These are learning lessons you need to learn chifukwa anthuso amakudandaula ni nthawi imeneja ndinu kuti munapangisa kuti mwina anthu apeze mavuto angati amenewa chifukwa boma ili ndera nyanya kopsa boma ili nderi likuba zonsezi munapangisa ndinu a DPP chifukwa cha arrogance yanu, nepotism, kumasankha anthu ngofuna kuachita appeasement policy. Zinthu zambiri zimalakwika nthawi imeneja inde zimalakwika inde koma tsopano awa nde aonjeza anthu akuzunzika kopsa kuyang'ana misika matoilet mulibe misika yambiri matoilet mulibe maprogramu amene akupanga aboma kuzera ngati kunifi ndionama okhaokha tikunena pano madera ambiri anifi anthu anapereka ndalama zawo anthu osauka ma 10,000 ma 30,000 ena ayo akamvera chisoni gulu lawo amauza kuti tiye ndiperekani 1,000 paka na lero teremu ikupita kokutha anifi sanaperekepo ngongole kwa anthu imangokhala stand chabe basi kumanamiza anthu ndikumazifunsa kuti koma are you really serious munabwera adi kuti anthu iniyo mwasogolere Amalawi mavuto amene akukumana ndi Amalawi pano ndi mavuto azaoneni so kairo kwacha yathu ikumagwa deire ndipo boma linasiya kulengeza kunena kuti ndalama yakwacha yagwa ukumakangoziwira kosintha ndalama kapena kogula zinthu kavaserini kakang'ono kaja kamwana kakomba kaja panopa kafika pa 2,000 kodi 2,000 munthu akaitenga kutiko inuyo mukakhala muzizifunsa kunena kuti ngati mukuvutika inu antawuni mavuto amene wawa antawuni kodi kuli bwanji munthu wakumuzi akuvutika bwanji koma lero muli busy ku babasi tapitani ku MRA abale mukaone zimene zikuchitika ku MRA kumene koko ma director wa corporate affairs wa ICT ndi ma directors ena achosedwa ntchito ndipo aliyense paja mmadziwa policy ya boma yopusa aliyense tere mwaje amamugulira galimoto TX kapena EI Navara kapena EI Fortuna ndipo amagulisana magalimoto anthu amene wawa galimoto ikagudwa akakugulira iwe ku office kwako imakhala yako makagulisana pa 25% discount anthu tumboma mu akunjoya mokopsa akunjoya pakali panopa tikunena pano chifukwa cha nkhani yokuti akufuna MCP okhaokha azigwira ntchito MRA yaluza ndalama zokwanira 936 million chifukwa cha ma directors amene angu ayimisa ntchito chifukwa chokuti si MCP. As we talk now onse amene ali kumene koko ndi MCP okhaokha kodi tukulinyasi ndipo izi munayamba inu vice president ya Michael Usi zomayendera kumaona ma department ya boma ma company ya boma magalimoto amene angoyima musazisiyire pansewu chifukwa kutero kwa imeja imakhala filimu yokuti magalimoto amene agulisane pa mitengo yochipa amakatenga anthu ma questionnaires ndikuwauza kunena kuti magalimoto awa musawagulise kubwera anthu akuti amene muzawapase amene imakhala kuti magalimoto ndi awo kodi tu Malawi unoti wati anthu atitolamo tu kwambiri kutitola zimene zijazo zina za magalimoto zitapitani ku Eskom mukapeza kuti ku Eskom kuli racket yochita haya la magalimoto amene amachitidwa haya ku Eskom ndi ya munthu mmodzi ogwira ntchito sokonko koma amanama ngati company yosi yake kugawana ndalama kunjoya mu MCP government ngati iwe suli wa MCP uziwe kuti iwe chako palibe anthu akuzunzika kopsa muno Malawi pena kumaganizira kuti koma ifeyo ziko lathu palibe wina achi angaligwedeze ndi kulibweresa muchimake
inu tangoganiza nemene anthu akuvutikira akumuzi ndiye uzipitaso ndikumaka abera fetereza ndi uyuyu amene wasowa kaleyi ndipo anthu ambiri saku lima zolima zawo kapena mbewu zawo pozala poyika fetereza chaka chino kulibe. That is why ine ndimaganiza kunena kuti kodi universal subsidy which ali kuti chifukwa amene ujayo kupanga universal subsidy bwezi pano fetereza uja akumapezeka m'maadi make anthu akumakagula pa mtengo osika aliyense mmene angafunire. Koma izizi zomanena kuti tizakupasani fetereza izi zimene zizikupitisa umphawi pasogolo anthu akuzunzika kwambiri muno m'Malawi. Ndikanakupemphani inu andale mukanakhala ni meeting yanu ndikuyang'ana kuti kodi sogolo la ziko lino likuyenda bwanji. Soka lache ngakhale a opposition iwo Amalawi ambiri akufuna inuyo mutakhala limodzi mukhale limodzi ifeyo za msogoleri sitikuzifuna kuti ati asogolere ni ndani kaya ati asogolere ndi Peter Mutharika musiyeni asogolere kaya ati asogolere ndi Atupere musiyeni Atupere asogolere kaya ati asogolere ndi Chihana kaya ndi Kabambe chimene tikufuna ife a opposition mukhale pansi. Koma izi zokulira na mitima yakuti uyuyu chipani chache nchaching'ono uyuyu ifeyo chathu ni chachikulu awawa ndi akumpoto iyayi awawa UTM iyayi zimenezo zitichedwesa andizi zokuti mukunena inu zokuti ati kufuna tisapange mgwirizano round yachiwiri wakuuza ndi ndani kuti kuli round yachiwiri akukuuza ndi ndani inuyo kuti akuzakhalanso round yachiwiri wakuuza ndi ndani kumenya basi palibe sozonyengerera ziko lino anthu akuzunzika koopsa anthu akuzunzika paliponse pamene ungapite ukuzunzika ndipo ine sindikumvesa kuti kodi timaganiza bwanji ena ndi awa amabanki nimafunanso ndilankhulepo zimene za Malawi ambiri andiyimbira mafoni amabanki musinthe system yanu ndalama zimene zimakhala m'mabanki mungakhale kuti zasowa ndalamazo ndi zathu za ifeyo koma mumapeza each and every bank mulibe toilet nanga munthu utasegula mimba kodi inu yolo kuba kwanga kubereni ndani masa mmakhala ndi CCTV komanso mmakhala ndi ya security chabuno simungatenge mbali ina ya banki yanuyo ndikumangapo matoilet NBS Bank National Bank FDH almost each and every bank muno Malawi Standard Bank palibe amene ali ni matoilet anthu amati akakhala kuti ali mu toilet amene ali mu banki terekeze ya Standard Bank yo yayandikana ndi Mount Soji anthu anu amati akasegula mimba amathawira ku Mount Soji kujako kukazithandizira kodi sono Mount Soji ikati isakhalepo anthu akuzipambukira mu banki momo musamangokonda ndalama iyayi muzikondanso ma customers yanu security pakale panopa inafikapo pa inde palibe amene angakubereni mu banki mo tayendapo ife maiko ena taonapo maiko ali ndi mabanki komanso muli ma toilet mukutichitisa manyazi kwambiri pamene pafika siku la lero ziko mene chitukuko mene chapangira technology mene yaendera iniyo mukalephere kukhala ndi matoilet m'mabanki ndiye ndalama zathuzo mangozifuna basi kuli bwino mugwirizane ya mabanki Bankers Association of Malawi. This should be an item imene mukayichite table ku next meeting yanu Malawi akutoperani kwambiri anthu asamavutike basi kumapana mikozo mu banki kumalephera kuti apite akazithandize mu banki chifukwa cha mulibe mu toilet ndiye kuli bwino maujeni anu mabanki anu museke koma ife timayenera kuti tizinjoya wani mukusunga ndalama zathu kupanda ndalama za Malawi iniyo musaliso pamenepo iyayi so kaironso muli ndi ma interest rates wokwera kwambiri munthu akafuna kutenga ndalama zache kapena kungongola mukumakweza uje ni maresi ajawo anthu akuzunzika zosatira zake mabanki mwasadukano zolanda anthu makobiri ngati kapena ndinu akatapira mabanki ambiri mukumenya program yakatapira mukumalanda katundu kumampasa munthu matraki mukuziwa kuti amene mwezi umodzi tiyamba kumudula ndalama kodi ndi business yache itiyo kuno ku Malawi imene mwezi umodzi munthu angambe kumapereka ndalama ngongole ku bank andi ngongolezo zodula kwambiri lero limu aone onse amene amapanga business iyi yonyamula olo katundu osiyana kuphatikizapo mafuta amatraki zimatraki yawo anayi misatu
so kairo tili ndi boma losaganizira amalawi limene akumatenga matraki akunja kumabweresa munomo mafuta akapezeka maloma kuti azitenga munomo ngati aninkawa aja ujeni awa anzathu awa apa chilimba pa industrial area wa gafa kumatenga anthu ngati amene aja muli Longwe muli Matankala azikanyamula mafuta anthu azipanga mabizinesi komanso ndiye kuti pamene popo employment izakhala kuti anthu akupeza ntchito madrivers apeza ntchito koma inuyo boma ilili munabweresa policy yomayitanisa mafuta kunja ndikumatenga anthu aku Zimbabwe aku Tanzania kumabweresa munomo mafuta yeti munomo muli Matankala ndi uchisiru weni ndiye mukamanena kuti tifuna 5 years mutipase zoti akupase ni ndani palibe zopasa na 5 years chisankho chikubwera chisiza chisoniso iya ndipo inu wa opposition mugwirizane kumene koko mugwirizane and munthu amene muti mukamusankhe musamusankhire kumuopa iyayo mumusankhire kunena kuti amalawi akavote kaya ndi Mutharika kaya mumusiye Mutharika yapeze running mate wache musapangeso kuti mumutenge momu akhoza kumutenga running mate wache amene akudziwa kuti azakhala friend wache chifukwa pajatu kuno ku Malawi history kunena kuti ma VP ma vice president amazunzika mumusiye atupere nayenso alamulire mumusiye Jihana nayenso alamulire chimene chikufunika ndi mgwirizano ni kalendo ndikuziwa kuti wina akwiya kopya kwa chindi chilungamo chake andale muzisiya ziko pasogolo zinazo mbuyo Dadisi mwana woopsa kwambiri from Jeza Village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Club Junta, building better Africa.